بك أستجير، بك أستجير، ومن يجير سواك؟ فأجر ضعيفا. Къардашлар, гьар ожакъда болмаса да, гьар тухумда бизин алимлерибиз болма герек. Къарагъыз, къардашлар, бизин алимлерибизге, бизге чыгъып гьакъны етишдиреген. Къарагъыз башгъа миллетлеге, аварлар болду, башгъасы болду. Бары да исламский университетлеге гирип къарачыгъыз. Барында да бизин къумукъ миллетден къайры башгъа миллет барында да бар. Бизин эсибизге геле, биз бугюн охума салсакъ бизин яшларыбызны, олар ач къалажакъ деп эсине геле. Валлагьи, биллагьи, къалмажакъ. Бары да авам ач къалса да, алим ач къалмаслыкъ бар гьадис. Къалмажакъ, къардашлар. Бизин эсибизге геле, биз бугюн бизбиз деп, о арбаны сюйреген булан бизбиз рызкъы табагъан деп. Бизге Аллагьу Таала о рызкъыны бермесе, биз ону болмайбыз алып. Амма биз Аллагьгъа кимни биз сюйсек, огъар ювукъ токътасакъ, о бизге лап ювукъ болажакъ чы, къардашлар. О саялы бугюн къаст этейик, гьаракат этейик, Иса гьажи де айтгъанлайын, пока гёзлерибиз юмулгъанчагъа, оьзюбюзню авлетлерибизни тангала болгъанчагъа, бугюн охумагъа, муна бизин Буйнакскиде сизге ювукъ дагъы да исламский университет имени Сайфулла Къади. Бизге бугюн возможность бар. Тангала оьсген заманда бизин авлетлерибиз бизге: «Эй, атам, эй, анам», – деп булай тюрюп сёйлеген заманда, о заман бизин хатирибиз къала. Неге, неге тюгюл эсе, бугюн де биз олагъа герекли кюйде тарбияны бермеген саялы сёйлежек оьсген заманда да. Гёресиз, бизин алимлерибиз нечик арив сёйлей, нечик арив гьакъ етишдире бизге. Олагъа Аллагь рази болсун, я Аллагь.